Good evening, viewers. Ajak dang temeim salem. Nenoki support asüba, aser nenoki ayanga viewers benaruba ajanga, onok jangar nemadang video content inoker ta asüba metetdaktsür. Ni tanü yangi ano maneni Tsümokong ward nung atua lir. Ano yangi kanga dang talented aser kanga dang menerem jak Tsüngrem tenzüktsü pela shisa tenzükba ka ajura lir. Anungji pa den asenok tatsüka interaction agitsü, pa ya asenok dang tangazüktsü aser pa taküm kuli ashitsü. Anungji nai nang tenüng nungi introduction aser na yangi kümkui inyak aji ashitsü. Kü tenüng Taka Asoshi lir, ni Khar nunger, Khar yimdak dang süintetba. Aser 2020 nungi tenzüka tang yagi küm asembuba Tsümokong ya youth director ka angar. Okay. Aser na aji minyakdang agi kechi nung liasü aser kechi nga liasü? Okay. Ni ya ashi amaji yimdak dang süintet. Aser kü indang education career ji bangla ni lanua asüdang nungi class T tashiji government school nung azüng. Aser class 9, 10 kü indang private school nung azüngba kümtemji class 9, 10 anaji danga. Aser class 11, 12 aser college life ajakji government school nungi, government college nungi. Aser aji kechiba ta asür bangla kü tsürabur ni Makhamait kibong, sensaker kibong ka nungi lir. Anungji kü tsüraburtemi ni asoshi tajungtiba inyakdaktsüna ka tenati akokba tashi agi iba jang liasü. Anungji ni iba amaji zünga liasü. Aser theology azüngtsüba atema ya ni oda tanur asüdang nungi kü indang kübu tanubu ka liasü. Ken kanga dang junga tener. Pa theology azüng. Aser pastor inyak. Ta pa inyaksangjiba ken atemba o jembibaji ngua tanur asüdang nungi oda class 3, 4 ta asü na, 3, 4 ta asüba dang nungi ni kanga dang aji nükshia bilem aser guitar atemba o jembiba yimya item jagi ni kanga dang aji pua liasü. Aser iba amaji theology ta asüba ni memetet liasü, saka ni metetba ajak agi, tangari jembiba angashiba agi, missionary ta jembiji, ni inner külen missionary ka kümtsü ta asübaji, aji missionary ta asübaji, tangari Tsüngrem mapang inyaker ta asüba agi, ni aji jangra liasü. Aser missionary ka jagi ken atener, sayutsüngir ta asübaji ni kanga dang jangra liasü. Anungji, ni ibaji, sena temulungjang nung bilema liasü. 2002, aji ni class 5 nung liasü. Aser class 5 nung aliba mapang youth camp ka liasü, ozü yimdang. Aser iba youth camp nungji missionary Merenba, aji Akhuya nunger lir, pai anir telok aru. Aser iba youth camp nungji ni atena liasü, ni tanubu liasü, class 5 nung aliba mapang. Aser iba mapang nungji July 19, 2002, ni date ji mama adokteter. Iba anogo nungji 6 baji nung first bell tem. Aser praise and worship agiba mapang, tetezü lokti sentep praise and worship agiba mapang, ni last third bench nung mena liasü. Aser idangji memeteti ken ka tenang kenji, Sengjema meliteter, Sengjema meliteter. Iba ken ka tenang ni memeteti dang nokdak adok. Nokdaker külen kenji atenang nüksütsü ima aji temulungjang nung tarungba ka lia iba kenji tena liasü. Aser yamaji nokdaker tena lia, missionary ba jagi lanurtem koika sarasadem südaktsüner aru ta shia liasü. Anungji ni oa aji sarasademji tena liasü. Taser iba amaji ser speaker ba jagi sarasademtsüdi arung ta asüdangji, ni tur kneel down sa sarasadema liasü. Aser iba anogo nung jagi tezüka, ni Yisu Khrista, ni küm 12 asüdang aji, Yisu Khrista kü kümtetdakba kibur ta asüba tangatetba aser tejangjaji meteta, ni theologian ka küma Tsüngrem tenzüktsü ta asübaji tenangzükba yua liasü. Kübu kütsüna dang ni iba otsüji lemsateba liasü. Aser kübuji oda pai niji tanur asüdang nungi tangar dak alia tajung ka kümdaktsüner. Anungji lokti senen nunga ni tambu asünungbo meyok. Lokti nunga ni tanubu asütsüla. Tanubu asütsüla, saka tanubu sangjagi anitsüla ta asüba shisatsüji kü nem agütsü kübui. Aji kanga high expectation ka nung. Anungji ni iba amaji intetba mentality ka nung liasü. Anungji küboi ni theology azüngtsü ta asübaji takta magizük. Class 10 pass asür külen kübo dang ni theology azüngtsü ta asüngdang liasü, saka pai nung ta shia liasü. Class 12 pass asür ang züngang ta küboi ashi. Class 12 pass asürji küboi nungja na ya theology mazüngtsür. Taji na college, ni commerce agi liasü, college-i züngang ta ser Dimapur ya lu, Dimapur nungji ni government college nung, aji first year nungi tenzüka azüng. Ta azüngdangji kü temulungjang nung theology azüngtsüba tebilemba to maor, iba tebilemba to ta lir. Kübo kena idangji tera tesendaktep raksa to. Idangji. Ta ser ni second year asüba mapang nungibo kibong nung ya teyari to shitak marur, aser tangar teyari ra shinga mali, Dimapur nung, aji first time lur alirba, aji ano ni shinga mamtet, ta aliba mapang ka liasü, anungji, oda, sen lenmang bushitsü tenzük, private companies balala nung, chain working, networking business, anungji, aika nung ya. Aser aji inyaka income tera arudangji, joko sen amshiba to agi, joko iba len to agi, study nunga temulung magütsü. Aser yamaji, second year nungji, ita ana shika dang ni college ao, saka ita ana shika or külen final exam bo agütsütet. Iba, at those days, aji, attendance nunger issue kecha maliasü. Anungji ita ana aobaji ni final exam agütsü, pass bo asü, saka third year nungji ni admission magi. Third year nungji ni oda tsürabur dang na pelaba, aser talisa kübo dang, kübo kena tesendaktepji tera majung asünung, ni joko Nagaland toktsür India lima aotsü. Aser ni kü sasa lemteta, aji teyariteper lenmang bushia, oa liasü, Bangalore nung lur, küm ana ser tesadang, private company ka nung inyak. Aser yamaji inyaka senzüdang, ano küboi mesüzüka Nagaland ya arung, na theology to züngdaktsütsür arung ta ser küboi mesüzüka jar arung. Arur külenji Dimapur nunger kübo dang koba college aotsü ta asüngdang nung küboi, ait, asen kibong tensa tia ya nai ta lira, anungji nai theology ji na ano mazüngtsü. Oba lai, metemer ka dang shia mapa bushitsütsü ta shia liasü. Saka kü tejangrabaji ibaji masü. Anungji, ano kübo kena contact ji ni yutsür, ni private school ka nung aji tesayur mapa inyaktsü tenzük, küm ana ser tesadang ta inyaka liasü. Iba mapang nungji onok youth director ka ozüimer tang sanüker inyakdar. Oti Kümzükba. Pai kü dang contact sa liasü, aser ni master inyakba mapang nungji. Asünung pai kü dang contact ser, tanü asüngji nung lir ta asü, yamaji teacher mapa inyakdar. Asünung, pai kü dang asüngdangbaji, na tebilemba kechi ya. Tetezü pai ni theology azüngtsüba, nangzükba otsüba to, pai ya angashia ta lir. Ta asüba jagi, ni pa dang lemsatepa liasü, ai, ni ya tenangzükba o yamaji lira. Sa talangka joko tetsüngda, küm 6 tashi tetsüngda kümobaji. Tetezü ni class 12 nungi toktsür külen mapa inyakba ajakji joko küm 6 years difference aji. Tasünung küm 6 tashi lia tokerji joko kanga menura ama ya bilemer ja. Ta ni pa den lemsatepa liasü. Saka pai sarasadema dang adang, arogoi nisung ana sponsor asütsü ta jembitepdar. Iba nungji tia ka nungbo aji ne tenanga award sütsüdi ta pai asü. Ta ser külen, oda aji jembir külen, within 1 week ta ka nung, pai ano call back asü. Aser oda phone nung jembidang, o tanangtiba ni angashibaji, pai tanabenboa call asüdangji liasü. Na theology azüngtsüba atema to, küm 3 BTh, aji arogoi sponsor asütsü ta shia liasü. Kanga dang pela, aji nangzüka aliba, taoba mapang Tsüngrem kena tenangzüktepa aliba, item na ajak nungji bilema, aji miba, iba mapang nungjibo ni Tsüngrem nungi talangka pila adoker liasü. Nangzükba temulungjang nung aji tebilemba joko lir, saka alima nung aser tsürabur tsüngdang kechisa taloker item ta talaba to bener, taküm liyonga aodang to Tsüngrem kena tsüngda nung talangka pila adoker liasü. Anungji 2015 nungjang ni ano Tsüngrem den reconnect süshia. Iba nungjang joko Tsüngremi lenmang lapokja zünga liasü. Tesüngmangtsüka Tsüngremer sayaden ya nung küm 3 jasüng. Aser küm 3 ni final year nung kübok dang ni yamai ya züngteta ta ni sayutsü atema, ni lisenga kanga meranga bushia liasü, theology azüngba nunga activities ajak nung, tangar makokba, tangar meinyakba ajak inyaktsü ni merang. Aser kü shisatsü ajak nung ni graduate asüdang, onok college nung books award lir, academic award lir, dignity of labour award lir. Item ajakji ni kodang agizüker sayuna bilem. Anungji right from the first year, ni kanga meranga inyak. Aser azüngba nunga extra effort agütsü. Ta aser iba amaji final year küm nungji 2017 nung item award ajakji ni expect süa liasü. Subject award ajak, academic award ajak, dignity of labour, item ajakji ni expect süa liasü. Saka tia makaka 2017 November 17 nung kübu sadok. Anungji ni graduate asübaji pai manguaji. Ta aser kübu ken aotsüji ibaji, iba tashiji. Ta aser graduate circle-en lecture tem kar ajanga aji na ano azüngtsüla ta shia liasü. Ani ya aji züngna liasü, saka ni tetsübuba liasü. Arogo den jembitetbaji küm asem dang sponsor asütsü ta jembi. Saka aji ni ano azüngtsübaji sponsor maliasü. Lota nunger tesayur ka liasü, Doctor Montang, pa sadokogo, pa jagi anirur doctor ka nem aji ni sponsor asütsü asoshi jembitsü. First year M.Div second year indang aji. Ni aji M.Div ji kama dang agi, second year, third year. First year ji skip asü. Kechiba asüra aji grade system nung ta skip asütsü. Ta aser külen, iba doctor ba jagi first year admission agüja ni sponsor jagi, aser mess fee nungerji, kinang mentor ka liasü college nung, tesayur sa, Sir Tekaba, Sir Tekawaling, Doctor Tekawaling, pa ajanga, aji mess fee ji küm ana maji pari agüja liasü. Ta aser kinang final year nungji, tapa arogo nungi, aji scholarship apply sa liasü. Aser ibaji 40,000 nungo. Aser self, oda pisa sa tenteter, nisung ya rit loka lir ji. Aji Kohima nung lir. Sis Anenla. Aser pai tentetba ka lir, anungji pa rit lok nungji ya, yariter ka, parnok ya yok. Aser item ajakji yariteba, oda aji ni memetetba manguba lenmang nungi, Tsüngremi lenmang lapokja, küm anaji tesüngmangtsü sayutsü nung azüng. Ta, kinang theological journey ji aji. Asenok Tsüngrem tenzüktsübur sensaker tilar aser mishi mejunger makartem ayaka theology imaji züngogo aser Tsüngrem mapa nung inyakba ayaka imaji ajurugo. Na ya ner kibong nung, na takar tulur ka nungi senkar tajung aser tsürabur senkar mapa tajung inyaker kibong ni süra, na ya parnok amaji tenlatsüla mulunga lir mali. Theology amazüngyonga evangelism tajung, mesüra bala Samaritan tajung ka inyaktsüba mulunga lir mali ta asüba aji kü side nung ya imaji question ka asüngdanger. Ano maneni lanurtem dang, nai tang theology züngnertem, aser tang zünga lirtem, karbo ratamata lir, karbo züngner saka ni theology zünger, aji to inyaktettsü moktsü moktsü mesüra bala, aji sütettsü mesütet ta lir. Aji karbo, iji ashitsü confusion, break masü dang. Tasüji na ya parnok atema adang advice ka. Lemsatep na bilema aika dang lira, saka tongmelang agi, ni ka lemsatep na aji ya danga. Theology azüngtsü asüyonga, zünger asüyonga, asenok teinyaktsü ka lir. Aser ibaji kechi ta asür bangla, Tsüngrem asenoki külemba Tsüngremba ya, shitakba taküm Tsüngremji ta jangja metetbaji nüngdaker. Aji metettsüla. Metetba ta kodang südir, metetba ta asüba ya, language study nung, Greek oshi nung kodang odangdir, iba ya verb ka amshir metetba ta asüba ya. Ta asünung, iba metetba ya, kodang asenoki jungjunga shisadangdir, verb ta kodang sadir, aji action word. Anungji metetba ta asübaji, inyaktsüba ka indang. Tetezü shisatsü kisüng meteta ayubaji masü, tangar dang nung ya angazüka ayutsübaji masü. Saka aji metetba agi, iba temetetba shisatsüba jagi asen inyaksangshi jembishinü nung jungka ya tokdaktsüba. Tetezü asenoki metetbaji inyaktettsüla, inyaka sayutsüla. Anungji ni shinübaji ya danga, Tsüngremji shitakba Tsüngrema ta meteta pa dak tamang agütsübaji kanga dang mimang. Otsüba nung ni oda kanga dang laishiba nung temulung nung kanga dang ronga reprangba kaji Elijah mapang nung, aji Elijah aser ainkartem toktepba indang otsü to asenoki angur, Baal ainkartem. Parnok toktep dang kechi asü? Tsüngremji nenok kibur asütsü asü, Baalji nenok kibur asütsü ta asüngdangba ka aji angur. Baalji shiba ta asüra bangla, azükaru tsüngrem, Israel nunger kiyongertemi külemba tsüngrem. Aserbo iba Baal tsüngrem jagi aji tsüngsangbo mazüker ta parnoki ama. Aserbo azükaru benarutsür ta ama. Anungji azükaru akinedang, tangar ama akümnedang, na tsüngsangbo tajung akinedang ta südi. Tangar menepnedang, tangar alima ama to tajung kümnedang, parnoki Baal tsüngremji külem. Tetezü, asenok taküm tejaklen yongnedang, tajung ka kümnedang, asenok ya Tsüngrembaji masü tanga lenmang aiben shima adokerji. Meteta aser memeteti. Aser aji nia experience nung aji ni theology azüngdangji tangjibo kanga dang otsü tajung ka ama anira teta jibo saka tiyar indang senji aiben nia ni menüngdaker sür nung, ni nüngdaker ja ta sa aji tangari tiyar, tangar ka nem agütsüba aliba to meshia agitsü tejangraba, na, tarungba tejangraba, item la jagi aiben tendang oba ji. Aser aji yamalaji masüba lenmang ka nungi tangar dang tajung kümnedang, tangar tamasünedang, asenoki aiben Tsüngremji ama adoker. Anungji oda ni theology azünger süshia, mazünger süshia, aser zünger mapa inyakertem süshia, ajak dang shinübaji, Tsüngremji shibar metetang. Aji metetang. Kechiaser iba Tsüngrem jagi na aser niji tenüng tata, tama telung ajak jangja jangja meteta lir. Asübajang aji ni shin. Nai ano odang last, odang lanurtem dang, nai yangi lanurtem dang sayutsü aruba amai, ano tanga lir lanurtem dang, nai ya odang tebilemba ka shina lir mali? Tanü asang asenok revival aika agir, youth camp aika agiteper, aser item la nungji revival tesayurtem, aser praise and worship anirtem, parnok ajaki temulung nung kanga dang yongya, aser parnoki akinüba kaji, tesüngmangtsü pongzütepa, tanelai pur jeptepa, naksa lua, tensütepa, na, Tsüngrem külemba ibabaji yongyar. Aser aji kechiba ta asür bangla, taoba mapang asen tsürabur mapang, iba amaji atulaka lir. 1970s revival to tesüngmangtsü. Saka iba tensa aser tanü tensa nung difference baji ya lir. Iba tensa nung to laishiba rateter aika maliasü. Aser laishibaji bushi nunga, bushitsü asoshi tools, na, yariteptsü commentary maliasü, mesüra access ji maliasü. Anungji iba mapang nung to mapensaba ka to pensadaktsütsü atema tanela temeshi jungkai adoka mapang ya. Tanü asen tendak nung kasaji ataloktsübaji asenok yongyar, saka kasa ataloktsüji tamakoktsü lir. Kechiba tanela temeshi jagi pensadaktsütsü dang ashi, iba jagi asenok nem agütsü aliba tashi kajibo asenoki amshitsü, lapoka yutsütsü aji. Aji shitsü agi aosoa nung, ji mesüker, ji yur, iba ji agi ni tebok süngjangja ta Tsüngrem dang sarasadem nung, kodang ajaki tebok mesüngtsü. Aji chiyongtsüla tim. Anungji tanü asen revival, asen den shi nüngdakbaji, tanga nung masü, saka asen tangatetba nung, Tsüngrem o bushiba nung, Tsüngrem o tarok bushi azüngba nung, iba nungji asenok asen den shi ka nüngdaker ya. Anungji ni shinübaji ya danga, asenoki taoba mapang ama, aji sensaker, na, sensaker nem ajungker rongsen moatsüba, mesüra tsüngtsüker ka asenoki ngua aneptsüba, iba ama laji asenok jakdang mataloktsü akok. Kechiba iba ama la atalokbaji, kechiba atalok ta süra bangla, ni ashi amaji, shisatsü aser tangatetba Tsüngrem o tesayuba peria maliasü. Anungji rajemtsü asoshi yamalaji atalok. Tanübo item ajakji asenok dak peria lir. Anungji asenoki emotional agi masü, saka with understanding, na, tangatetba agi Tsüngremji bushitsübaji kanga dang tongtibang. Ta aji kü indang lanurtem danga, kü indang preaching ajak nung, tesayu ajak nung, ni iba ajak sayur, aser yamaji laishiba amer, laishiba nung yang conversation ji lanurtem den timba agir. Anungji emotion kisang agi masü, saka tangatetba agi Tsüngrem bushitsübaji asenok mapang tongja dang. Right, very true. Laishibaji asenok ajaki azüti ta asüba tatsü agi aji ni angateter. Kanga dang pelar, mapang agütsüba atema, amanger asenok ajak temoatsü ngua bangdai. Aok tashi, taoba video nung ashiba amai, minute 5 masü, 10 masü, saka aok tashi, tatem tashi, minute 20 arula, minute 20 tashi arurang, kechi asüla, tatem nungjang tajungba lir ono temoatsüji. Taji first nung nenoki lapokba amaji, imli bilema last tashi arubanga. Nenoki support asüba ajanga, subscriber ayaka dang arudagi, lokti kima südir imaji onoka jangar tema bangar ta asüba ka metetdaktsür. Yangi tatem sanga, atianu nem ni onok CNI Stores indang, Postman indang tula ka agütsüner. Ibi aonang na lapoker telok dang sayutsü o, iba tula ya. Aji size aji, saka ni memetet aji saka aonang. Shitak asü na, sar tema alima ama oda size ji shitak asü ta yimlar ni. Temeimji color mali ta sür aji. Temeim nungji love is color blind ta aji love is ta dating ba to masü ono aji. Saka temeim ta sür ajak temeim ba to ashir. Aok tashi nenokia aliner bala website nungi alitettsü www.cnistores.com ta sürbo aser ni LinkedIn description nunga agütsü lir ta asüba ka metetdaktsür. Tanabuba nung asenok ajurudi. Salema. Thank you.